Thang kijah pai pai ding um mai thei ahi. Ahilou jongle tuchung Youth Day a hi number kipe to a, tuchung hi kipatna hung hi um mai thei ahi. Sei thei hilou e. Kei jong chapang kahi bou ve, hijongle chilang chungchang chu lamkai hon jong neokhat emphasize in bol ding a idei jeh u chun, taona imang jiuvin, mi abang hi jinei dinga jong kigong lou hel jong um e. Mi bang hi agong a kigong, sohdoh mong mong lou jong. I alo vanga kithei mong mong lou. Achaina le anu le apan khat aga puipi. Apuipi jong chu achom ahin. Sot tah tah gollhang jong kium ahi. Sot tah tah nungah jong kium ahi. Masanga chu a cool kiti ahi. A cool masa ho hi cool kiti a, themkhat a cool be cooler kiti a. A cool mong mong coolest kiti a. Hijeh a chu cool, cooler, coolest kiti ahin. Hiche bana chu khat um nalai, ama chu tonsot BYF. Tua hiche tonsot BYF chu kikah lha ahitai. Cool, cooler, coolest jou a chu na jinei lou lai a ja hile, mihon ipi ti na kou ding ham tile, tahsan masa ho. Tahsan masa ho title chu achang jong kim mai thei, kim lou mai thei. Akhang dungjui a chu chu um ji ahi. Kei jong hi kum 39 a ka jinei. Wow. Alungmon thei dan dan. Lungmon na dinga kisei jong hi behseh pon. Abang chu kei jong chu mi ka cool mong mong e. Kiche le vale na jouse a mihon, iti na jinei dem, ka ha ka kinol tai ati. Sa neh le de ka ha ka nol tai. Kiche le vale na jouse, iti na jinei dem, iti na jinei dem. Khat beh hi ka chim behseh a. KBC office campus a khu nupi ni le thum toh, mi pasal thum le li khun eina bop uva. Iti na jinei dem, iti na jinei dem. Ka lunghang behseh a. Hop som maicham phaten kitou uvin, on khu jinei na na thou jao. Achai chai na chu lunghang hita chu. A Pathen hou diu ban kigel khoh lou a, i jinei ding kati sei sei ni. Amaho dinga chu khat bei bou seh hi mai thei. Eia dinga chu ichi ichi na kija ja jing. Lunghang doh ahi. Kei jong hi kum 39 ji ka nei vanga hi, ka nungah hi ana hi thei pha e ka lou hi. Ka loi chin lai a ka hi. In jong loi kiching. I nungah hi anun jong loi ching. Ei jong loi chunga kitou, ama loi chunga. Tulai a bike na tou ho le. Tulai loi nei jong chu mai mai hilou e. Matah a dongma ahilou le nungah kihel e, nei vanga deitah kijinei ti jong um thei hi. Ajeh chu eima timing jong hi behseh lou, ti ho jong hi um sau sau ahi. Kei nungah hel ti lai vang chu hile, ahan tah na hung kisei leng. Pate hon neina japi hi uvin. Lekha chithi thot lai hin Hindustan exercise book ho kibot keh ji. Tista paper ho jong hi ni cheng kichai. Chung langa hi corner, right corner langa hi dated Purdo City. Purdo City. Time. Aphat jong kijih chu time 2 AM kijih. 7 PM na jih le koiman angaisang lou ding. Nilhah tila letter kijih chu dil lou e. Hijeh chun jan pung 2 lang le. Ijemtia sun laiya na jih jong 2 AM na jih. Chuchu le, ana simnu chu alungthim atoh kha le tina hi. Hijeh chun der, chongkeng. Jih, jih, jih ding. Anoi langa chu sun, nang ngaina in phalbi nisa jong kalhum jou tapoi. Ajeh chu phalbi nisa hi chom val. Hiche jong chu lhum jou kit lou. Anoi langa chu sun tin chibai, jan tin mangpha. Bana chu SKSV ABCND. Sei kia sei val abonchan ngaidam. Alui a chu keima, nahin ngailu jing, na u o on. Paper chu abon a ijih chai teng le iti lo ham ti ahile, kile hei kit intin, aphei lang kihei kit intin. Agei langa hi NB, kiti a kijih kit e chu. NB a chu agil mong mong khat kijih a kithot ji. Khosung le khosung, jingkah nilhah twi phai jong kimu vang a chu, lekha chu iti kijih em tile, na dam dam in a. Kimu mu jing e vang chu na dam dam in a. Thinglhang a kimai jeh a chu envelope jong kinei jou lou. Akibol chu ipi ham tile lhep tuh chet ding, bu mala beh ding. Phaichang ne ho dinga boi lou. Ahi phaichang chu man hin tin. Ration ne ho dinga hi thei lou hi. Ipi le tao doh le le. Hia chu, hichong chu, apu ho chu, phatecha, mi hethem ahilou le, min asim pa kit e. Hiti ho chu ani um in. Hiche khang a chu, nungah hel ani kipan ahin. Social media khang a kijinei doh ahin. Themkhat, imut jong soh mai thei a, themkhat ka lah, ka nung lah ahin. Abang teng le mi hi jinei dinga matah a kigong, deitah jinei jong um e. Abang hi kigong lou hel, ahivang phalou helou a hung jinei jong um e. Hiche ho jong um in. Abang teng le mi hi taona mang, taona ji dinga taona man ding tia sei um e. Taona man phat le hin, abang hin ahile mi amu. Amdan chu youth day a hung nungah khat amu ham, gollhang khat amu ham, ahoisah uva. Achak behseh a. Adei behseh a. Pathen henga taona a chu Pakai, hiche pau, hiche pakil khu toh. Pakil toh kichen tei tei ding. Ahilou le changkeng neipi. Tao mong mong jong mai. Ami chu amu phat na, midang mong mong chu koima gel thei talou. Hiche nu mong mong, hiche pa mong mong tia tao jong mi um ahi. Hiche chu taodan chi khat na ahi. Taodan achi nina ho hi ahile, ama in checklist abol. Hiche checklist chu kaji ding nu hi number 1, matric pass ding, number 2, asam sao ding, number 3, ama hi mipha hi ding. Jukham in jong mipha aji e. Jukham a kitam tam ho kani ve lou te, aji ding ho pha le Pathen he hin de. Pathen a hat hin de to. Hia chu class 5 pass ding, ahilou jongle sam sao ding, mi ngou hi ding, mi vom hi ding, ama deidan, mi gong hi ding, mi thao ding, jih lha. Point 10 tabang jih lha. Pathen henga tao jong ahi. Example a chu Reverend Demneh Doungel khu hitia khun atao e. Aman experience asei in. Hijeh chun mi abang hi aji dinga tao teng le checklist ti chu point 10 tabang ajih lha ahi, chengse hi kamu na thei, pasal neipen, numei neipen tia tao jong mi um ahi. Athumna ho hi ahile, iti tao ham tia ahile, ami jong, amin patna tao jong hilou, chujongle checklist bol jong hilou, Pathen koma Pakai, ji ding neipen. Ama hoiya um ham jong kahepoi, ipi natong ham jong kahepoi, alim amel jong itobang ham jong kahepoi. Ama vang nangin neigonpi e ti vang katahsan e. Hijeh chun kaji ding nu, kaji ding pa hi aumna muna damna pen lang, lekha sim ahile, lekha simna hetna chihna pen lang, chujongle dammo beiset, dammo phalou, beiset phalou ho a kon vengdoh in lang. Pasal phalou, numei phalou a kon vengdoh in lang, nangma lama kipe ahi a. Nikhat teng le Christian insung kasemdoh hon na dingin, kaji ding nu, kaji ding pa hi aumna muna phatthei boh in tia tao mi um ahi. Hia chu, ji dinga tao dan chu, chi thuma lhekhen thei hi, adang dang jong um mai thei hi. Khat chu, ami kimu, ami kihe, hiche nu, hiche pa neipeh mong mong ding ahi kiti. Khat chu ahile, ami asa chu hi behseh lou, checklist kibol a, point 10 kijih lha, hiche imu muna chu, hi dinga ihel, ti chu hi ding. Athumna chu ahile, ami asa kimu lou, ahivanga Pathen henga hatah a kitaopi ti ho chu um ahi. Hijeh chun tu chunga Youth Day ihi toh lhon a, ibonchauva hi, khatvei teng le ji inei nom tei diu katahsan in, chujongle ji nei dinga jong ikigot tah diu jong katahsan in. Hijeh chun hiti ho tabang hi tao dan um e. Hoichu chu pha ding ham, hoichu chu eiho dinga applicable ding ham ti vang chu Hiche chu lheng ute ti chu seipou tin, amavang taodan, nangman, hiche phante nati khat chu, Pathen henga tao vang tao teitei ding ti pa chu, ithupiu ahilou le isei nom kit u chu hung hi ahi. Ahile mihem hi abang teng le hin, ahung tao a, jinei na nei, abang teng le hin, mi tamtah, mun khat na hi, pasal khat in, Pastor pu, tulai a kichen teng le hin kihahselna, marriage vow iti ding ham. Hiche kitepna thucheng iman u khun, thil khat koi be uvin eiti e. Ipi koi be ding ham, kati ahile. Hahsatna hihen lang, gentheina hijongle, nopna hihen lang, kipana hijongle, thipi dinga, ti tabang, thi chan geiya dinga iti pau khu. Hiche a hung kichai louvin, cha neina ding hihen lang, cha neilouna ding hijongle, ti pa jong jaosah ngai ati. Ajeh chu tulai a case hi tam ahi. Tam a tam, malai a chu tam lou. Malai a chu mi, kaninu khat jong hi, amin hi Bungkho kisah ahi. Ipi jeh ham itile gamla a hung peng ahi a chu Gambung Bungkho kisah ahi. Mi abang chu lou lai a nao anei a, anao nei chu aman ahin kipoh a in a hung jong. Abang chu keiho jong hi pasal get kahiu, numei thum kahiu, mi 11 kahiu, kanu le kapa puma 13 kahiu ahi. Hiti ho bang chu nu le pa te Pathen in phatthei eiboh na chu cha le nao tamtah tah ana hin u. Chujongle miscarriage kiti ho jong kijakha behseh lou. Ahilou jongle ipi ham thil chom chom jong kijakha behseh lou. Tulanga chu akhang a hi velou chun dim lha jeng ahi. Chutabang problem toh hi atam a kitam ahitai. Abangin eiho society thusei thip lou lou toh, hitabang problem khat amu a le, hoilang pap napoh ham tia donbut paipai jong mi um ahi. Nachunga koi lhase ham, ipi kau in nabol ham tia kidonbut paipai jong um ahi. Ipi chu jongle, isei nom u chu, eiho gamsunga hi chutabang atam atam ahi. Eiho lah jong um thei nalai ahi. Hichu kati dan chu khangthah ngen ihiuvin, jinei phat le hin nopna kitoh intin, chujongle iji ding nu, iji ding pa jong hi ideipen toh kicheng ding hin nom nom jeng inte ti jong ilungthim uva um maithei. Ahilou jongle cha le nao jong kimoh nei nei inte jong iti maithei u, amavang moh hi hilouna aum e. Ti pa jong chu hettha ding dei um ahi. Hia chu veleu hen, numei jong jinei nom, pasal jong jinei nom. Ji dinga lhen ding uva dei um vang chule numei hon naji diu hi ahithei chan in pasal toh kicheng un ti kaga sei nom. Pasal ho jong lungset tah in numei toh kichen ding go te ti vang hi request lentah in kaga bol nom e. Ajeh chu eiho hi nilhah masapen a sei bang uva America lang ngailu te ahiuvin. America te mi numei le numei kicheng a, pasal le pasal kicheng ahitan. Hia chu eiho vang cha hui lhu lou be diu chu. Numei hon pasal toh kichen ding got teitei un. Pasal hon jong numei toh kichen ding got teitei diu ahi. Hiche bana chu taona jong hoitah man diu. Chujongle ikigotna diu dan chu hitia chu kigot ngai ahi. Ahile chulai hi bang teng le numei le pasal hi eijong gollhang sot akihi in, numei nungah ho jong kihel ahi ti chu. Pasal ihung hi kit nai le chun, ithilbol, inungah hel jong chu akisel um thei lou ahi. Ahin tua kasei nom chu ipi ham tile, chapang chakhat in jong nungah hel a le hinkho a dinga hel ahi. Hapta khat a dinga ti mi ahel um lou ahi. Akihel phot phot hi hinkho a ding ahi. Pung makhai kah kikhen jong um vang. Mi bang chu pung makhai kah kikhen jong mai chu. Abang chu 24 hours jong ngah jou lou a kikhen pai pai jong mai. Abang chu kum 10 kingai jai bang kicheng lou jong um ahi. Hiti ho tabang abang chu kingai man lou, ahivanga chu kicheng jong um ahi. Hijeh a chu iji diu hi ikingai sot man uva kichen diu jong hi behseh lou. Ikingai chom man uva kichen lou diu jong hi behseh lou. Hitabang dinmun ahi jeh a hi eihon nungah gollhang hinkho iman nauva hi abang teng le amanu hi, amapa hi kaji ding mong mong hin tante tia igel nau jong um ahi. Chujongle taona a jong ilhut uva, amanu hi, amapa hi kaji ding mong mong hitai tia ilungthim uva inop nau jong um da lou ding ahi. Tuni hin nabonchauva hi dongma nei dan in nagel uvin kating. Tua idongma ho, ahilou jongle ikingaipi ho, ahilou jongle taona ilhut ho hi ijemati ahile, nalungthim uva hi, hiche vang hi Pathen in eipeh mong mong hitai tia nanop maithei. 70% sure nati maithei. Ahivanga kigop ni alhin a, yes, I do. iti uva, henge, kakitem e, ti uva, kin thempu pan jong, tunia pat a hi, amani hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, nupa ahitai tia phondohna kanei ahitai. Amasa a chu, amani hi tipum khat, kilhon ding ahitai tia phondohna anei tokah ahi. Sure lou e. Chuchu ahi jeh a chu, kichenna kin theng phatecha kibol masanga chu, ama hi 70% sure, 90% sure iti vang uva, Pathen program ahilou a le kipel thei nalai hi. Hijeh a chu eihon hitobang hinkho iman nauva hi, lekha sim jong ihi diu, natong jong ihi diu. Mihem toh ikingai a le alhem lhem a kingai ding jong chu ahi deh pon. Amavang chu, hiche lai a chu, kaji ding ahi, ahilou hi. Kichen nikho teng le kiphotchen bep ding ahi. Hijeh chun kalekha sim jong asuhboi lou ahile chong chu kakicontrol jep angai e. Ka Pathen hou jong asuhboi thei ding a le themkhat kakiven jep, kakicontrol jep angai e. Hiche lai pa hi themkhat vang beh chil jep vang ngai dingin kamun ahi. Hia chu mi atamjon ama hi kaji ding momo ahitai, ama hi khuti momo ahitai tia igel lhah vang uvin, abang le ahilouna chance um ahi jeh chun, hiche lai kah hi phatecha ivet chil lou uva le, iji lou ding, ahilou jongle, ipi ham ikichenpi lou ding hi ahivanga chu, ilekha sim boi lou, ihinkho boi lou ti jong chu aum jing thei ahi ti khat chu kaga koi nom ahi. Ahile chule hin, ajo asei bang uva chu complicated tah, ahilou jongle tulai a ahahsa pen, ahilou jongle aboi khat chu tua ajo asei pau chu hi. Kichen mana chu sum le pai kimoh nei nei lou, kichen mana chu cha le nao moh hin hin lou. Ahing nom lou, jukham chavei a, ahilou le hoilai lai a, moh vava a, hitia hinkho mang, nao deilou, chapang deilou, tama tam ho khun, chapang moh nei nei kit e. Ani ve lou chu, ipi ti thu tam, kihe talou. Ahivanga chu chapang nei nom a, nao nei nom a, Pathen a kap a, kap a, tao tao ho, anei lou jong um kit ahi. Hiche tobang ahi jeh a chu eihon, tulai a dinga contemporary issue tobanga isei nom u chu, ahinai Pathen in pha asah le ji nei diu ahi. Ahinai Pathen pha asah le inchen isem diu ahi. Amavang hiche jinei chanei chungchanga hi, hiche tobang ahi jongle khoh kasah lou ding ahi ti chan gei chu, koi numei hen lang, koi gollhang, koi pasal, koi insung, koi phung, koi chang hijongle, itobang prepare for the worst kiti banga chu, ahahsa pen kato jongle, kapom ding ahi ti lunggel igel lhah lou uva le, jinei hi danger ahi ti chu kaga sei nom ahi. Chujongle ahithei chana hi, ji nei masang uva hi premarital counseling ilut diu deium ahi. Kei le kaloinu hi Reverend Prim Vaiphei koma kaga lut lhon ahin, Reverend Prim Vaiphei koma, Hepa, keini kicheng ding kahi lhon tan, nakoma kahung nom lhon e kati le, hung lhon in ta kache lhon a, aman aseipi pen chu prepare for the worst. Genthei pen toh ding kiging lhon in lang, aphalou pen toh ding jong kiging lhon in. Hiche chu nakigin doh lhon lou a le, jou khat toh le, nalhuhna thei lhon tamtah um ding ahi, ana ti ahi. Atahbeh chu, akikichen, pastor ihi mana chu hinkho chu moh nop nop hilou ahi. Pastor ihi vanga chu phattheina kimoh chan chan jong hilou ahi, leilam phattheina kati ahi. Hia chu thil tamtah hung phat le chun, prepare for the worst ti pa chun, eituh thei ahi. Hijeh a chu tua nungah gollhang ho koma sei nom u chu prepare for the worst ahi ngai e. Alim, tua nungah lim hoi tahtah ho chu kichen jou phat le hung hoi talou ding. Gollhang lim hoi tahtah ho chu kichen jou phat le hoi talou ding ahi. Hitia chu cho jouse achul nunga jong, hicho jouse umlou nunga jong, ahilou jongle, genthei hahsatna tamtah hung lhun nunga jong, akituh den tete ding pa chu, hichan gei chu kalhunpi ding ahi nai ti, hichan gei chu ikigel lhah vang ngai e ti chu kaga sei nom ahi. Tulai a hi nungah gollhang ho ipi ti kihel a, ipi ti kichen ham chu kihepon, atamjo hi social media ahitah jeh in social media kihel jong mi um dingin kagel in, Facebook a kona, WhatsApp a kona, ahilou jongle thil chom chom a kona kihel doh jong um maithei ahi. Kei tua kajinu hi kahel thu khat in sei inge kati, ama um pet in. Ipi ti ham ti ahile hin, ama jong hin eina hepha pon, aman Delhi University a PhD abol lai tah hi kei hi Manipur a hi nungah hel a khucheng ma kahi. Aman khulanga PhD abol. Kei Manipur a kanungah hel toh. Tah chu kani khucheng dan. Ama hin khatvei vei eimu ji, kei jong khatvei vei kamu ji. Ama jong ijat jong eiti lou e. Ken jong ijat jong kiti kit lou ma. Ei tah chu kin kei New Lamlen a pastor kihi ama Chassad Avenue a um. Ama hi Saitu te ahi. I am Saitu, chief of Paolin te ahi. Hia chu Pu Tongmang IRS, ahilou le apa hi le Pu Tongkho nu, Nu Hatnei lam ahi. Hia chu amaho Chahsat Avenue a um, keini u Lamlen a ka um. Ahi chu masanga jong in jong nungah kihel hi, aman jong dongma ana nei mai thei hi. Ahivanga chu iji ding lou hi iti kibol hen lang, kisai lai chat jong nei thei lou. Kisai ni jong nei thei lou ding. Coronavirus ahung lhun ti lai in, hai jong hai lou ding hi. Hinna ding ahipoi le kithi jong la khoh poi kiti. Hinna ding ahipoi le kithi jong la khoh poi kiti ho banga chu. Abang teng le hin, ipi ham, lampi chom chom ngaito na um jong le, iji lou ding chu kipel thotho dan ahi. Ale ama toh kahung kihemat uvin, ale chea chu kakihou tho uvin ahile, chea chu kin khatvei hi maicham kasem lhon in, aman a in mun a, a room a maicham asem, kin ka room a in mun a maicham kasem ahi. Jingkah pung 6 a pat a pung 8 chan, tia hi kakitep lhon a. Pathen dong hite kati lhon ahi. Ajeh chu kikul behseh tan. Atua kisuhkhel kit jong chu ti jong. Nidang a chu Pathen kidong lou jong chu ahi deh pon. Hijongle nasatah a gilsu a, Pathen henga secret tah a, hoilam mun thip khat na chu kitao ahi. Ama jong tao, kei jong katao ahi. Chomkhat jou a hi, ipi ti kit nam tia ahile, Churachandpur langa Peniel Prayer Mount kiti Saikot koma khun taona mol khat aumin, hiche Peniel taona mol a chu kaga che kit lhon a, nikhat an ngol taona kaga man lhon e. An kaga ngol lhon a, keini hi kakihou ji lhon in, tabang ham, ijemtia nalungdei lou lam ahi kha ahile, nei ngaidam lhon in lang, apehpeh nin kikhen lhon tange ti nei chu. Ahin, pha nasah ahile lampi nei gonpeh lhon in ti chu, an ngol a taona kaga che lhon. Kahung le lhon a, chomkhat jou a hi, hapta khat ham khat jou a hi, kei hi anu le apa koma kholai leng dia kahung kigot ahi. Jan a hi, anu hi phone kabol a, pung 9 langa hi. Henu jingkah, henu Onkho kahi kati, ipi ham atia, jingkah le kahung kholai leng ding ahi kati. Ipi thu ham hung tan atia. Jingkah pung 6 ma kaga che. January pung 6 ma kaga che. Anu jong in kithou. Ipi thu tam. Henu, nachanu, Nemneiva hi kadei e. Malai a kanungah helpi lai chu 2 AM kiti ho. 2 lou CT kiti ho chu. Tua chu talou jingkah matah kache a, nachanu hi kadei e, kati. Anu hin, eina donbut chu. Kachanu khat, pastor khat in adei thei chu, vangpha kakisa e. Kakipah behseh jenge. Chate naote lah a, pastor dei thei um chu kakipah e ati. Ahivang anu hin aseibe khat um kit in, aseibe chu hile. Ahin, nadeinu hi pastor ji dingin fit ponte iti ti. Afit lou ding dan dan chu ama hi in ajut jut jengin, hia chu pastor tena chu mi hung hung jeng ding ahin. Khat ahung lhun le ajut ding, khat ahung lhun le ajut ding. Mi in ning kihal ding ahi ati. Hia chu in jut jut jeng ho chu hithei lou ding ahi. Ti khat aseiyin. Abanin ama hi buhon mehon ho jong hi kachate lah a themmo pen a kanei. Naote ho khu potdoh jongle neh thei apouvin, me achouvin, ipi ipi achouvin. Ati kihon jin ama hi apotdoh in ama hung choi lut kha hi. Nikhat vang aithang lou long khat ahi. Aithang lou long khat ahin polut ne. Se se chu het adang e het lou. Achu chu chu sei. Ahivanga chu aman asei chu. Eini ikihouva, henge ikiti mana, nakichen lhon ding ahipon. Kei in apha poi kati jeh a, nakichen lhon lou ding ahipon. Pathen idoh diu ahi ti ahi anun. Hia chu jingkah chu anu joh chun taona ahin manpeh a, ahin soldoh ahi. Cha ahin donsah a, taona ahin manpeh a. Pathen thu thu ahi tia ahin lhadoh. Leitol kahung gei a hin mi, kachil kaval a lut chat chat jeng hi. Anun taona ahin manpeh chu. Hia, Pathen thu jal a kiti le. Taona toh thoh a, keini jong, nivei pansa a, Pathen kabot lhon a chu a, anu koma kakikholai leng a, anun jong, Pathen in pha asah dan dan hitante, ti, hicha chu, kihung potdoh ahi. Chun ka insung mite ho toh kakihouto uvin, hicha chu, chadop idop akibol a le. Agang agang a kichai. Umdan chu. Agang agang kiti le, thil kibol ho process pa chu. Ama le ama hita chu chi jing. Calendar ho jong chu, date hoilai a, hi ipi date hoi pen ham ti ho chu kihouna um jeng hi. Hichun ache ache in January vel a anu koma ka kholai len ahin, June lha a chu keini kin kibol ahi. Isei nom chu ipi ham tile, keini a chu na copy diu kati na hipon, apha nadei uva na copy thei lou khoh pon. Amavang chu idei pen u chu Pathen henga tao u tin, chule ahithei chan a nu le pa lunglhaina vang apha e. Ti pa chu iga sei nom u ahi. Tulai a tamjon isei u chu Holy Marriage ibol a le alakh alakh alut in. Tulai bong jong 70,000, 80,000, 90,000 man ahin. Ningkum a Christmas kaga manna bong chal khat kaneh u chu 95,000 ahi. Sil ho la chunglang pehpeh. Vohcha la chunglang pehpeh ahi. Hia chu marriage ibol a, Holy Marriage ibol a, vohcha le bong toh ichohna le banner toh, ipi ipi toh, abon a card hopna toh, abon chang kei igo ma le, abang le, lakh 3, lakh 4, lakh 5, lakh 6 cheng, abang in 10 cheng asuhmang in. Hiche in Holy Marriage ibol a hile, sum apamai e, sum ale ve. Hiche sang chun, ikijam a, ikithum a, ikilah lut le phai, ti hi mi um ahi. Low budget ahi chu. A budget chu, ahoi, ahoi. Thao liter 5 sun ko, ko lo. Bai na ki ta ma lo. Low budget. Chu chu low budget ahi. Hiche langa lunglut hi mi kitam ahi. Akhang pu ham kihe pon. Hitia chu ichi a hile. Ipi hoina kilah lut thotho ipi kho am deacon pu ham chairman pa ham eilah lut na taona imanpi a. Hitia chu Pathen henga mipi angsunga taona imanpi le pha jeng tho ahi. Abang in second marriage, eiho lah a second marriage ibol ham ibol lou ham kihe pon. KBC lah a second marriage pindan kichen ho jong akibol jin. Hiche teng le chun certificate kimu kit ahi. Hia chu ikijam mang a, hung kile a, ikithum a, second marriage ibol a, certificate imu le aphatai ti jong mi um ahi. Ahivang chu certificate chu Holy Marriage certificate hilou ahi. Just marriage certificate. Hetpina maimai ahi. Hia chu holy jao talou ahi. Ahile chea chu hiti tabanga ngaito jong um ahi. Alakh alakh suhmang. Ahivang chu alakh alakh suhmang lou hi la jong bolmo jong ahipoi ti jong isei kit tauvin tulang hin. Ipi jeh ham tile houin sunga chu pastor pa um a, a witness inei nom a le witness inei a, nu le pa toh ibol a le chu chu thupi pen ahi tiu ahi. Hia chu hichang chu bol thei, chasan a bol thei, neh thei a bol thei. Jani dung chakhat a chu keiho jong kachanu kalhah u ahi. Kalhah uva hi in langa hi vohcha kithat, vohcha chu eiho hi custom neite uva chu sahap pe ding, ipi pi pe ding ahi a chu sa tha tete ngai hi. Numei kilhah le kati. Ahile chea chu sa vohsa ni kithat na khat chu ahile achat le hon, aneh a khat chu ahile sakin a chi jou kei. Ahivang houin program a chu pastor pa hung a, loi le gol ho kakou uva. Cha le neh thei a kabol u kichai in. A budget chu anem a nem ahi. Ahile hiche tabang a chu bol thei ahi. Holy Marriage hi tho, ahivang a a budget chu sangpi tah jong hi behseh lou. Ti ho jong chu um tho ve. Abang chun ahile, ei, hoilang langa photoshoot a che ding ipi pi, video camera alou thei lou chu kit tho e. Video camera jong ahilou jongle still camera kap ding jong ajat chom chom jong inei uvin. Bang teng le hoilang langa che ding jong inei uvin. Hiti ho jong chu um tho uvin ahi. Ahivang a chu isei nom u chu budget kichat man a Holy Marriage bol lou ding ti pa hi ilungthim uva ipaimang diu deina khat kanei ahi. Tekah na bangin tuhin gollhang pa toh numeinu chu akihouto lhon in akijam lhon tai. Akijam lhon a le achuti hi jeng ahi. Ahivang a chu numei khat chun Holy Marriage abol got tai. Abol got na le anu le pa toh hung kijamat ding, chule khatte toh hung kijamat ding, insung mi chu hung kihouto ding. Langkhat a chu isei a le ano pha hi. Ahivang langkhat a chu isei a le chun insung mi hung kijonto ding, kikhao gui jopna cha chom beh hung doh ding. Hiche a chu aban aban a custom ipi pi kisei ding, jat chom chom um ding. Achaina teng le send off ceremony teng le loi le gol ho hung ding, phatthei hung boh diu, nu le pa hung ding, phatthei boh ding, ani agang, ahilou jongle koi koi anu neo apa neo insung mi jouse hung ding. Hiche chu hung ding, hou lamkai ho hung ding. Stage a chu anun phatthei aboh ding, apan phatthei aboh ding, aloi agol ho, alom gol in phatthei aboh ding. Ahung kikhom jouse jong chun ama phatthei bohna jal a hung hi ding. Achaina teng le pastor khat in phatthei aboh a, asoldoh ahi. Hiche phattheina chu lakh 1 lakh 2 toh lheh thei hilou ahi. Hia chu mi tamtah in lakh 1 lakh 2 inei uve tina hilou ahi. Inei uve tina hilou ahi. Inei lou a jongle low budget a sem thei ti pa chu cha ham ipi ham khat a chu um thotho. A Holy Marriage boldoh ding pa chu thupi isah thu ahi. Hijeh a chu lakh 1 lakh 2, 50,000, 60,000 suhmang ding kichat ding toh, hilanga pastor pa le mi tamtah in phatthei eiboh uva, eisodoh diu hiche ten hi kikot lou ahi. Aman tam dan chu kin thempu khat in le pastor khat in le u le nao in phatthei hoitah eiboh uva eisol u hi a crore, a crore lai jong kichoi jou lou phattheina chu kipoh ahi. Hiche chu nungah khat in akipoh a, ajinei ding hi deium ahi. Hijeh chun tulai mi tamtah in kijam hi low budget ahin, hiche lai in aphajon khuti khati ati vangin, hiche chu isei le dih tho ahi. Amavang chu hiche sanga agil jo le aloupi jo chu phatecha a Pathen henga kilhandohna, holy marriage tup cheh ding pa hi thil thupi ahi ti hi tunia neokhat kaga seidoh nom ahi e. Kicheh nai mo? Nai mo nu soh khat te. Kipan lou lai a. Katoh le chu kangah ding ta chu. Hiti hijeh chun nungah gollhang ihi jeh uva hi, ikimanchah nau jong hi, alung loi le gol ilhen dan ho abonchan kei hoitah a vet ngai hi. Mi atamjo chun Pathen he toh kichen ding idei uvin, Pathen a hat ho toh kichen ding idei uvin, ahin kin kasei jin, Delhi a youth retreat a jong kasei in, Pathen he toh kichen lou ding ahi, Pathen a hat ho toh kichen lou ding ahi, Pathen nei toh kichen ding ahi ti kasei ji. Hijeh chun nungah gollhang hon Pathen he chu kati u, kol hon jong ahe ahi Pathen. Pathen he chu Satan in eiho sanga ahet jo. Anei lou ahi Satan in. Hijeh chun houbung sunga lang khosung veng sung fellowship sunga jong ve leu hen Pathen he ngen ihi uve. Ahivanga chu anei tahtah um hinam ti pa chu vetjoh ngai ahi. Ei jong Pathen nei ngai jin, min jong Pathen anei ngai. Pathen nei le Pathen nei akichen ding pa chu thupi ahi. Ahile tulai a thil chom khat um kit chu ahile, Hindu toh kicheng ding, Muslim toh kicheng ding, koi koi toh kicheng ding a kigong jong um ahi. Hijeh chun eihon isei u chu, kachanu hi Muslim ho toh kicheng ding a che tan, ipi jong ama missionary a kasol u ahi tia upa mo ahi. Hithei lou e. Ama joh chu Hindu kisoh ding, ama joh chu Muslim kisoh ding. Atamjo kati ahi. 90% hita langa chu chin. Ahivang chu eiho kilhamonna chu, kachanu hi ama koma che hin, ei jong le ama hi missionary a kasol u ahitai, najineina a chu, ami Bible in na Pathen, ka Pathen hin, namite, kamite hi ding tia kilha ji hin. Ahi chu chu alhah ji hung hah ahi. Hijeh chun ahithei chan a chu faith itahsan u kibahpi hih ding. Number one, pasal ho dinga iji diu hi numei hihen. Number two, iji diu hi Christian hihen tiu te. Numei ho jong chu iji diu pasal hi ding, chule iji diu hi Christian hihen. Christian ahi pouva, Christa nei, Pathen nei ahi pouva le ti hichan gei vang chu seithei ham ti jong chu kaga seinom ahi. Hijeh chun tulai khanga hi thil tamtah boina um ding ahi, social issue boina um ding ahi, family issue tamtah boina um ding ahi. Khatvei lah chun class khat kajao uvin ahi, ka class lah nauva hi tulai issue khat um chu, ethics langa kalut, kakihou uva le hin. Pastor khat pa chun ahin sei chu, kei hi kajinu jong, kei jong nao kanei lhon poi ti. Kajinun jong ama thisan hi nao neina kham ahipon, kei thisan jong a weak in, hijeh chun nao kanei thei lhon poi. Lou iti kaneh lhon vangin tuchan in nao nei ding aumpoi. Ahin, doctor hon advice eibol u chu, nang thisan, pasal pa thisan chu, nang thisan hi lau in tin, naobu khat sunga kaplut. Hiche numeinu chu, nungah ham nupi ham, hiche numeinu thisan toh nang thisan hi isuhgom diu, aman nao avop ding, hiche nao chu nanga ding, nang pasal nahin nang chai thotho ding tia doctor hon ajol ahi. Ahivang ama chun kanom poi ati. Kajinu toh kahin le kahin ahin, kajinu toh nao kanei thei lou a le, anei a kanei lou chu pha ahi. Ajeh chu, hiche vannoi leiset hi chomlou kah kichai ding ahin, Pathen jal a ka crusade a ka camp a peng ho jouse, pengthah jouse hi, van gam a lallukhuh kasan na ding. Hitia chu, stand hoitah ala ahi. Tua jong ani ve leu hin, chutabang thil tamtah um ding ahi, surrogate iti ho, ahilou jongle naobu womb hire kibol ho, jat chom chom jong tamtah um ding ahi. Hichun tua social issue tiu, adang kihel kichen jong chu, ahin nai kihil thei, ahivanga social issue tua isei pau hi, very serious ahi. Hijeh chun nungah gollhang ho in, imailam uva hi, prepare for the worst. Ji nanei a le ahoipen nachan lou maithei ahi. Ahilou jongle, nalungdei tah namu lou maithei ahi. Ahilou jongle, nalungdei tah namu maithei ahi. Amavang taona hapan a ipan diu, taona ga imu penpen u chu, itobang hijongle, ipom diu ahi. Chule ipom u pa chu, ajo a isei bang uva chu, thinan eikhan kahsea chu kichai louva, hila chun, leilam phattheina kinei le kinei lou le, hichea pom ding pa chu thupi ahi ti chu iga seinom u ahi. Kicheh nai mo? Kicheh sela. Kiche dan dan hi Youth Day kichai phat le program ka nung kitat sau sau le kilom. Chuchu hin tin tu hin 2:30 hitan. 30 minutes nei uvin, chu hi thuphon phat hen lang adang dang jong le ja chom chom jong um thei mai thei jeh in. Hichan hin chai in kating, sei kilom in tin, sei balom in tin, kingaidam u tin, sei kha u Pathen phatthei boh pi tau hen o.